Songül, kızım, seni aittir oğa gelip otur. Özüm ne deysin? Sen ne desen sol ola da keşim. Bugün tıңдап турмын. Назиев қараны әкетуге келдік. Орны тұтыңдауға бұйрық бар. Әрине, сіз де міндетіңізді орындауға келдіңіз. Бірақ Назиев мырзаның тап қазір қызы айттырылып жатыр. Мүмкін болса, таңертең келіңіздерші. Бұл әсте мүмкін емес. Қайғы күндер телехикаясы. Отыра беріңдер, өзім ашайын. Songül, қызым, сені айттыр оға келіп отыр. Özüm ne deysin? Sen ne desen sol ola da keşim. Bugün tıңдап турмын. Назиев қараны әкетуге келдік. Орны тұтыңдауға бұйрық бар. Әрине, сіз де міндетіңізді орындауға келдіңіз. Бірақ Назиев мырзаның тап қазір қызы айттырылып жатыр. Мүмкін болса, таңертең келіңіздерші. Бұл әсте мүмкін емес. Қайғы күндер телехикаясы. Отыра беріңдер, өзім ашайын. Songül, kızım, seni aittir oğa gelip otur. Özüm ne deysin? Sen ne desen sol ola da keşim. Bugün tıңдап турмын. Назиев қараны әкетуге келдік. Орны тұтыңдауға бұйрық бар. Әрине, сіз де міндетіңізді орындауға келдіңіз. Бірақ Назиев мырзаның тап қазір қызы айттырылып жатыр. Мүмкін болса, таңертең келіңіздерші. Бұл әсте мүмкін емес. Қайғы күндер телехикаясы. Отыра беріңдер, өзім ашайын.